Djents, muito boa tarde. Un dinúnsia gósi li ki N kaba ta resebe di Sírkulu Ileitural di Áfrika. Nos ten un responsabilidadi gravi na es ileison. Nos publika ki na se plataforma ki paicv perde pa un votu. N tene dinúnsia fetu ki ben izatu ki é pa N aprizenta nhos, N ta ben lé dinúnsia ki paicv ganha Áfrika, paicv ka perde Áfrika. Nton, es nozi li, pa mi N sa foka na nozi, purki é el ki é responsável di da dadus di ileison 17 di maiu. Carlos Tavares, prizidenti administrativu di 9 di nozi, debe ser dimitidu i lebadu a un auditoria jeral dentru di nozi pa verifikadu a verasidadi da situason di nozi. Purki situason é kritiku. N ta torna ta kontinua ta toka no mesmu tekla, N ka sta dizisti. Ileison 17 di maiu foi frauduladu ku dadus ki nozi transmiti. N tene, N tene prova di si nozi pa pripara prusesu pa Alex, purki voz di povu ka sta li pa brinkadera ne nau, N ka sta pa brinkadera nau, purki nozi e ten ki responsabilizadu purki diputadus ki foi nomiadu di akordu numerus di votu sta mintira i mpd mpd fazi un planu pa es ileison li i paicv dja ganha tudu algen kontenti ku paicv gentis u ki sta eradu ten ki kurijidu. Ken ki kumete krimi ten ki responsabilizadu. PAICV ganha pa maioria kualifikada pa u ke mi N ta ntende. I tanben diputadus ka pode ser inpatu. Abo bu tene diputadu inpatu. Maio 2 diputadu, 2 un di PAICV i, i São Vicente 4 pa PAICV, 4 pa MPD. Tudu keli é falkatrua fetu. Agora abstenson ta ganha, ta ganha ileison. É, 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 é ka xuxadera. Ali na Liga tene denúnsia di Áfrika. MPD perde na Áfrika. N tene denúnsia pa mi lé. Nhos konpartilha, nhos txoma tudu mundu, gente. Pa txoma tudu mundu, porque N fla nhos ki N ta ben dibrusa sobri tudu es situason li ki é nozi ki é responsável des situason. É nozi ki ouvi, es foi primeiro cyber attack, dispôs es fla ki foi erro técnico, ouvi anomania, atraso di dados, nozi ten ki djobedu porque nozi ka tene kompetênsia na es ileison li ki pasa. Nozi reprovadu, trabalhu mau, mediukre di nozi é poi un stadu di direitu en kauza na un ileison. N tene du, N tene li sin li números izatus ki kontise na Áfrika. Ok? Gentis, si PAICV ka, ka, ka djobe es situason di nozi, nu skese. Kabu Verdi jamais, nhos obi. Gentis, Es ka sa ta dexa kumentáriu parse. Es sa ta blokia. Nhos pode blokia pamodi nos i ten ki ser responsável. PAICV ganha na Áfrika. Tudu algen konpartilha. Pa tudu algen konpartilha. N tene leitura pa mi N faze di dinúnsia ki ben la di Áfrika. Dinúnsia ki ben la di Áfrika, di algen di la di déntu, algen ki ten konhisimentu, ki trabadja na el. Nhos sa ta obi? Kontajen di Áfrika sta eradu. Dja nhos txoma minis, txoma minis, txoma minis. Nu txoma minis pa nu ben pa live pamodi i ouvi fraude gravi na es ileison li 17 di maiu. Ouvi pilons di roubus di numerus non izatu. Kes numeru la é ka izatu. Ouvi korupson. Djentis, nos nu ten ki bati ku, nu ten ki konbati korupson. Anu nu ten ki bati korupson. Si nu ka konbati korupson, ki país ki ta dizenvolve si bu ka konbati korupson? Si ouvi un korupson na ileison, modi go ke bo ta toma vitória? PAICV sa kanta absolutu. Ami, ami N kre odja PAICV ta faze es investigason li, purki N tene dadus. Djenti, nhos konpartilha pa más algen. Xa-m ben konpartilha pa ten más algen na live ok pa ten mas algen na live pa tudu algen konpartilha tudu mundu pa konpartilha txoma tudu mundu nhos txoma tudu mundu nhos konpartilha djentis es ka sa kre pa nhos konpartilha ma nhos ten ki konpartilha kene un trabadju di nos tudu kene ka trabadju di di nos i nen kine kine ten ki txomadu pa ten kine ten ki ba djobedu kine purki konpra di konsiensia di votu Finísia, Kinogós, Caixa Económica, aberto na véspera das eleições. E Procurador-Geral da República, José Landim, fla dipôs de 3 dia que ben da conta, que ben sabe. Gente sabe chorar. A mim na América não sabe, aí o Procurador-Geral da República, pelo que sabe, que polícia vai ficha loja para cada coisa, mas Cabo Verde é um idiotice próprio. Cabo Verde sa ali Cabo Verde sa un kuadrilha di bandidus ki gosi sa ben ataka Francisco. Dja nhos konpartilha. Xa N ba ta konpartilha manenti pa tudu algen konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha pamodi é muitu inpurtanti. Pa tudu mundu konpartilha djentis. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha purki é di stremamenti inpurtanti inpurtanti es dinúnsia li ki N sa ta ben faze di nos i poi na se plataforma ki MPD ganha na Áfrika. MPD ka ganha na Áfrika. Djentis, MPD ka ganha na Áfrika. MPD ka ganha na Áfrika. Nhos konpartilha, djentis. N kre pa más algen ben live. Nhos txoma más mundu. Nhos txoma mundu. MPD perde na Áfrika. Agora, modi ki MPD ta perde na Áfrika? MPD ta fla e ganha na Áfrika. Pamodi nós e poi dadus ki MPD ganha. Ah, nhos responde li, ami N tene dadus li si li. N tene númeru kontadu na, na país ki kontadu mintira. Na mesa ki foi fraude. Gentis é krítiku. Nós e ten ki txomadu midida. Mi N kre odja na undi, na undi lei, na undi justisa ten na Kabu Verdi. José Maria Neves, José Maria Neves, nu ten ki para muitu ben, purki es manipulason li ka ta kontise ku ningen mas. Purki MPD perde na Áfrika e ten ki podu rezultadu da Áfrika izatu. Ok? Dja nhos konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es live li. Pamodi, xa-m splika nhos un koiza ben stranhu li, xa-m splika nhos un koiza ben stranhu li. Kual é razon di nozi leba-m tribunal? Kual é razon? Nhos para nhos pensa. Nozi leba-m tribunal pa pode intimida-m, pa pode para-m, pa pode kala-m, pa da-m medu. Presidenti di nos e Carlos Tavares, anho nhu debe ser na tribunal ta presta tudu kuze ki kontese pa nhu ser investigadu, porque nho ki é presidenti administrativu di nos. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha live pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu, nhos txoma mundu. Nhos txoma mundu pamodi oji N ka tene garganta di grita pamodi N tene kabesa kansadu jenti. Es es ileison li, es ileison li sa ta toma-m kabesa. Es ileison li tudu algen sa ta pensa na formason di guvernu. Kabuverdianu nu ten ki dexa di ser idiota. Ka ten un país ki ta funsiona sen justisa. Nhos kre pa Amadeu sai di kadia, bo ka sa ta foka na justisa di ileison? Abo si nozi sa ta poi na plataforma ruzultadu eradu, e ten ki ba djobedu. Abo ora ki ruzultadu sta eradu signifika ki konta sta mariadu. Dja nhos konpartilha. Nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. N kre oia tudu mundu li ta konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. N sa ta ben manda-l pa tudu algen. Pa tudu mundu konpartilha. Nos i poi na plataforma numeru eradu di ileison na Afrika. I tanbe na Amerika es sa ta fla ki PMPD ganha un diputadu. Ki MPD ki ganha diputadu? Kel-li kel-li é disparati pa MPD. MPD kre distrai algen ku korupson ki es es faze nes ileison. Abo voz di povu sta li pa pa filtra, pa ka dexa pasa. Abo trabadju di voz di povu é un trabadju pa traze verasidadi. Ami N ka sta li pa distrui Kabu Verdi, nau. Ami N sta li pa midjora Kabu Verdi. Bo ka pode midjora un país ku korupson. Abo ka pode rezolve prubléma di un país si bu ka konbate korupson na kel país. Maior korupson ki sta kontise es anu li é kel ileison li. I MPD sta kaladu. MPD sta kaladu. Nhos repara, nhos ta odja. MPD ka sa ta riklama nos, ka sa riklama kontajen di votu, el goi pirdi. E ka, aí MPD é vitória pa el kre ke sa kre MPD ganha. É xuxadera ka? Dja nhos konpartilha. Nhos konpartilha mi N kumesa live N ben lê kel kuma MPD MPD ka sa ta papia di ileison. MPD sta konfortável na na ses comfort zone, na zona di konfortu ki ses diputadu ki es kria i es konsigi. MPD pirdi más di 8 diputadu ki tene ilejedu na es ileison li. Nhos sa ta sabe? MPD pirdi feiu na es ileison li. Agora, nos é responsável di da dadus. Si nos foi tive, es, presidente di nos foi ataque, cyber attack, que é na internet. Es faz resolver na pouco tempo. Agora cyber attack ta resolvido na pouco tempo? Abo bu ta resolve un ataki na poku tenpu di, di internet? Algu na Kabu Verdi sta mariadu. Nos ten ki responsabilizadu. Mi keli, nhos odja, nhos odja un serteza ki N tene, nhos odja un serteza ki N tene. Nos leban ami pa tribunal en vez di N kala, ago ki N ta tiva, nhos sabe pamodi? Pamodi nos é responsável des dizastri na Kabu Verdi, porque é el ki da rezultadu. É nos ki da rezultadu. Nhos sa ta obi? Modi ki PICV ta ganha na Áfrika ta fladu pamodi MPD ki ganha. Bo kiria ki ta djuga Benfica Sport, Benfica ta ganha kampion, ta fladu é Sport ki ganha, Sport ta toma trofeu. Nhos ka atxa stranhu? Djensi nen kumesa es leitura, nu ta faze-l tudu djuntu, des dinúnsia ki N tene li. Pa nos, nos nhos faze screenshot di, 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 di es li, purki é muitu inpurtanti. Ami N sa ta ben poi pa nhos faze screenshot, pa nhos poi djuntu ku prusesu di meu, purki ki debe sta na tribunal é nhos pa ba presta tudu es mal entendidu di númerus eradu, di rizultadus ka real, é nhos ki é responsável, é ka Alex. Nhos sa ta priokupa ku un indivídu? Nhos sta na brinkadera, ka? Djenti, nu en odja, nu en lé notísia. Nu en odja, nu en lé. Pa tudu mundu konpartilha. N ka ta dimora txeu oji na live, djentis. Para, nu en lé kel notísia, N publika-l. Nu en lé. Nu en lé. Alex, golpu di Nozi i MPD na rezultadu di Áfrika. Kel é mensajen ki mandadu. Es roubu na un, es rouba no, es roubu, poi, e ka ta papia kriolu muitu ben, nhos obi kuzê ki ta papia, kuzê ki skrebe. Es roubu na un mesa di votu ki faltaba. na Gabela, Angola ku 37 votu y 0 di PAICV. Ki dia ku ta ten un meza di 30, ta ten 37 votu, PAICV 0, 37 tudu di MPD? Nhos responde li. Txê, nhos responde li pa N intende. Ki dia na un meza bu ta ten 37 votu, tudu kel 37 é di, P, é di MPD, ka ten un. Kel-li, kel-li é xuxadera propi. Gente, kel-li é loucura propi. Kel-li, Cabo Verde é un kuadrilha di bandidus ki sta frenti di país. País sta mal konduzidu. Francisco ten un grandi prubléma pa ben goberna es país li. Modi ki na un meza, 37 votu, kel 37 tudu é di MPD zeru. Ka ten nen kenha ki sta na meza di PAICV vota na MPD. Gente, kel-li é loucura propi. Ami kel-li nunka oiá, kel-li é fresku. PAICV ki sta li na meza ki ta vota. Agora ka ten voto del. Oh, se e vota naquele partido que quer dizer. Aí ele gosta de trabalho para PICB. Gente, nós acha que que ele é normal e nós e publica que na África e MP e MPD ganha para um voto. Mas que que ele ganha para um voto? Abo, um voto numa mesa, 37 alguém que vota, 37 de MPD. Nem quem é que de mesa de, PI, de PICV Ka vota na paicv é é normal? Dja nhos obi li, ten ki fazedu otu kontajen di votu. Paicv debe fundamenta. É di, si paicv kre ser un partidu afrikanu indipendensia di Kabu Verdi, sima e ta fla, é li ki é pa el pega antis di Francisco entra. pa Francisco entra ku pé direito sem korupson guardadu. Porque si PAICV aseta Nós estamos em Angola. Oi, Alex, nós estamos. Nhos obi, si PAICV aseta es vitória li sima nós e konta, PAICV ta ben ten grandi problema pa próxima ileison. Gravi. Si PAICV ka finka pé pa da povu konfiansa, nhos obi, PAICV ten ki da povu konfiansa na verifikason di dadus. Pamodi é inpurtanti númeru, matematika é izatu. Francisco fla klaru. Francisco fla tudu kuza ten ki sta na klaru. Francisco ka entra pa korupson y ami N sta li ta suporta PAICV indipendentimenti di kanpanha. Li ka ten kanpanha mas nau. Li sa ta faladu di un votu ki votadu ki é pa torna konta. É kel-li ki é pa fazedu. Y ami N rasebe dinúnsia, N ta torna le-l, so un padás pa tudu algen li odja. Alex, para N poi nha ókus. Alex, golpu di Nozi y mpd na rezultadu di Áfrika. Es roubu na un meza di votu ku faltaba na Gabela, Angola ku 37 votu na Angola, Gabela, Angola, ku 37 votu y 0 pa PAICV. É inposível, pelu menus bu ta tene bu reprezentanti di partidu Anos nu ganha Angola ku 420 votu mpd perde ku 298 votu. Modi ki Nozi ta po na na se plataforma ki mpd dja pasanu pa frenti ku 1 pontu pe si ta fla na redi sosial ki es ganha Afrika? Nhos responde-m, Kel-li é dinúnsia ki mandadu ki ben la di Áfrika. Ok? Kel-li é dinúnsia ki mandadu di algen ki sta déntu di di sistéma di sistéma di Kabu Verdi na es ileison ki kontise na Áfrika. Nhos sabe ki Áfrika foi abandonadu. Nu foka na Europa, Europa tanbe ouvi roubu na Purtugal. Manuel e Manuel Barbosa, na ora di kontajen di votu, internet. Kumesa ta ten alterason di tenpu di da rezultadu tudu trapadjadu. I riporta di di TCV ki sa daba notisia, ki sa ta daba rezultadu, tudu trapadjadu. Pamodi nos ki é responsável di, di pasa rezultadu. Nhos ta atxa ki kel é dretu? Nhos atxa ki nos faze dretu? Nhos ta atxa ki nos faze bon trabadju? Nos ka pode publika un rezultadu falsu na se plataforma. Kel-li sta li skritu, Nos tene na se plataforma rezultadu falsu ki ka izisti, ki é ka real, ki MPD ganha Áfrika pa un votu y na Angola MPD perde, perde porque MPD tive 298 votos y PAICV tive 420 votos. Gentis, é ki país ki nu sta vive del? Ki país? Bu ta difende, bu ta difende un país ku es situason li? Na undi dimokrasia sta? Houve un institucionalizason di instituison en ma profundu ki ten ki fazedu un limpeza jeral. Nu tene Kabu Verdi ku kuadrilha di bandidus ta skondi gosi li ki ten ki ba fazedu un linpeza na instituison, prizidentis, administradoris, diretoris e na tudu instituison di Kabu Verdi sta es prublema li, na kaixa ekonómika. na banku ki véspera di ileison e tinha banku ta funsiona pa dinheru kel-li tudu algen papia pamodi houve un dipózitu di ministériu di família pa Elísio Freire ki sta na Facebook notísias a kóre tudu kau tudu algen odja tudu algen lé li tudu algen lé. Ka nhos ben fla Alex ki fla nau, tudu algen lé i, i ami N panha-l na internet i tudu algen panha-l na internet. Po mi N sta na Merka, mi N ka sta na Kabu Verdi. I Jacob faze un vídiu frenti di Kaixa Ekonómika la Somada. Pa podi kes dinheru, houve levantamentu di dinheru sábadu, véspera di ileison dumingu, na, na menos di ki 14 óra di ileison. Ki país ki ta dizenvolve nes situason? Nhos responde-m. Nos é pa presta un sirvisu di informátika pa Kabu Verdi. Nos é pa apresenta un sirvisu ku transparênsia, ku verdadi, ku onestidadi. Nos ten ki apresenta un trabadju ku produtividadis na es ileison. Houve fraude na nos e propriamente entre nos e TCV houve un desordem na dados e na transmissão, na kontagem di voto. PAICV skapa. PAICV skapa pamodi kampanha ki nu faze digital. Nhos obi, kampanha di vitória di PAICV foi digital. Nhos sabe kel-li? Pur isu ki Merka da 2 diputadu, é digital, pô, ningen ka bati na porta di kaza di ningen. Na Europa, PAICV ta toma 2 diputadu, ka sabedu purki, purki nhos obi muitu inpurtanti. Na ora di kontajen di votu di Purtugal, sistema blokia, sistema atraza, dadus fika ta ben atrazadu. Abo, modi ki abo, modi ki abo, modi ki abo, abo bu ta da rezultadu tudu trapadjadu, fora di tenpu. Bu ta poi imajen di es da na YouTube, es ka transmiti-l ku normalidadi. Na autarkia, es transmiti-l via Facebook ku normalidadi, TCV, y nos, es faze pilon di trabadju. Nos sa perde kredibilidadi gravi mesmu. Nos, es sa ta kulpa Alex. Nos sa ta kulpa Alex. É ka Alex ki é prublema. É ka Alex ki é prublema. Nhos ka ten ki vira li prublema é ka Alex. Prublema é nós. Prublema é presidente administrativo di konselho di konselho administrativo di nós, Carlos Tavares. E toda a equipa de nós tem que ser responsabilizado. E kel direção de conselho administrativo de nós tem que cair. MPD perde na África. Mi N tene el dadus asi, N tene denúnsia, xa N torna lé pa algen pode odja. Pa ken ki ka odjaba inda, Alex, golpe di Nozi i MPD, di Nozi i MPD, sta skritu li ki es manda-m, golpe di Nozi golpi di nos i mpd na rezultadu di Áfrika. Es roubu na un, es roubu na un mesa di votu ki faltaba na gabela, ami N ka konxe Angola, Angola ku 37 votu i PAICV zeru. Nhos odja, é inposível. Pelu menus bu ta ten bu ta ten bu reprezentanti di partidu, anos nu ganha na Angola, pelu menus kel un reprezentanti di partidu ta vota na partidu. E reprezentanti di partidu, anos nu ganha Angola ku 420 votu, MPD perde ku 296 98 votus. Modi ki nos ta po na plataforma ki MPD dja pasa-nu pa frenti ku un pontu. PC ta fla na redi sosial ki es ganha Áfrika. Orlando Dias ganha so San Tumé i nu perde na Marocos ku 5 votu di diferensa. Nu ganha Senegal, Guiné-Bissau i Angola. Fikabu so un meza, fikaba so un meza na Angola. Kabela, nu Kel-la N ka si ki Nu A O C S númeru di meza. Kel é númeru di meza. Na kel númeru di meza li, i MPD toma 37 votus, MPCV 0 votu. Agora nu ben fala mas un bes. Nu ben fala mas un bes. Korupson na es ileison li foi kritiku. Sa ta kubridu informason i ka sa papiadu i ka sa investigadu klaru. Presidenti di nos devia serba dimitidu, dimitidu di prinsipiu, pa lebadu pa un investigason sobri u ke kuze ki okori na nos. É ka pa presidente sa na tilivizon, na jornal ta baza monti intrivista, ta tenta justifika. Abo ki dia ki abo bu ta tenta justifika o injustifikável? Nós i ka ten ki pidi perdon a povu di Cabo Verde. Ninguém ka sa seta perdon di nós. Nós i trabadja ku matemátika, ku número. I número é ka trabadju di nós. Nós é pa da rezultadu di número. Nós ka pode altera ninhun informason. Si MPD sta pur ditrás ta altera dadus ta da nós, ten ki ba djobe de kenha ki sta involvedu na MPD ki sta ta pasaba nós dadus eradu. Es informason li é muitu inpurtanti, purki so sin Kabu Verdi ta kumesa da un pasu pa frenti. Si Kabu Verdi ka rezolvedu es prublema li di es ileison li frauduladu pa sistema di kuruptus ki nu ten dentu di Kabu Verdi, Kabu Verdi ka sa ta ben dizenvolve. N sa garanti nhos. Purki kes instituisons ki sta frenti di es ileison li, kmé? Nhos repara. Xa-m lé más un otu informason. Nhos lé li pa nhos odja. Kel-li é di Amérika. Xa-m poi óklus pa nu lé. Ma kel-li é ka tão inpurtanti, pamodi Mérka nu ganha, N ka sabe N kansa kabésa ku es. O MPD está a tentar passar uma ideia que não corresponde aos números reais. Circulam nas redes sociais publicações de militantes a afirmarem que a distribuição de deputados nas Américas teria ficado um a um, o que não é verdade. Ma kel-li, nhos obi li, MPD, MPD sa ta tenta dribla es situason. MPD sa tenta dribla atenson. Merka, nu ka sen preokupa kel pamodi nos na Merka ten sistema sta tudu muntadu. Merka tudu na Merka di tudu nu ten odju regladu. Ma la na Afrika, Afrika foi abandonadu. Nhos sabe kel-li? Ten lugar na Áfrika ki ka votadu. Ten kabuverdianu la. Pamodi kne, kne sistema di Kabu Verdi na es ileison li foi frauduladu. Nhos ta lenbra, nhos ta lenbra ki li na Mérka nu tivi 70 pur sentu di tenpu di risensiamentu ku medu pa kne, pamodi ka tomadu disizon, algen fika sen meza prósimu na se zona pa faze risensiamentu. Nu faze risensiamentu na un 30 i tal poukus dias. Kne, kne nau, krex ki é parti di Konselhu di Risensiamentu Ileitural, Dribla tanbê na Purtugal. Prisizadu di un avaliason jeral desdi risensiamentu di ileison i nozi na da dadus di informason. Nu para li nu pensa mais uma vez. N ka sa ta ben perde tempu ku koisa. Nu obi. Nu obi keli. Nhos para nhos odja. E kel informason. Ali na li sini. Nhos odja kuze ki kuze ki Procurador Geral da República ta papia. Nhos obi kuzê ki Prokurador Jeral di Repúblika ta papia. Prokurador di Repúblika, Jeral di Repúblika tomou konhisimentu di denúnsia ofisial da CNE sobri alegada konpra di votus na Praia 3 dia dipôs. Gentis, gentis, José Landim fora di prazu. José Landim ka sta nomiadu, el é klandistinu, a mandu di Ulisses. Ulisses ki mantém José Landim la. José Landim, ami na Merka, El, el ki é un instituison, un instituison, ha? Di Repúblika di Kabu Verdi, ki el sta dibaxu di Tribunal Konstitusional. Dispôs di ileison ki el ta ben pronúnsia. El é ka pronúnsia nada Antis, dispôs di ileison, el ta ben fla kuma dispôs di 3 dia ki el ben sabe, ki el ben rasebe dinúnsia di CNE. CNE ten ki dimitidu prizidenti di CNE ô kabésa konselhu administrativu di CNE. Algen ki sta frenti di CNE ten ki ten ki dimitidu moku pa pasa un penti finu. Tanben. Tanbê na krex, na krex ten ki ba pasadu penti finu, ten ki trokadu mô ku kes algen la. Purki nu ka pode ten un país na mumentu más inpurtanti, más sensível di un país, ki é ileison. Mumentu más inpurtanti na un país é ileison. pa disidi ken ki ta goberna país. Nen ka prizidenti di repúblika. Prizidenti é un, é un boneku. Prizidenti na Kabu Verdi ka ten puder ki es fla ka. Nton kuzê ki ta kontise? Na un mumentu más spesial pa Kabu Verdi, é kel mumentu ki ta fazedu korupson. Mpd foi un dizastri ka só na diministrason duranti 10 anu nau, e foi un dizastri nes ileison li. Desdi kresh na risensiamentu, na Purtugal oviba dinúnsia ki es ta fla algen pa ba risensia es ka ta parse. Fika ta txoma algen na tilifoni ta pergunta, abo é di PICV, abo é di MPD, abo é Francisco, abo é kel-li, abo tudu kel-li é krimi. MPD di Ulisses Correia Silva e ten ki lebadu tribunal nha jenti. E MPD tenta poi Francisco na kadia di tudu manera. E poi diputadu na rua, tras di Francisco, ta kore di lixu pa li pa la. Es bai na Babilónia, ki ka ten nada a ver ku guvernu. E bai ku Prokurador Jeral di Repúblika, Tribunal di Konta, i Inspetor di Finansa, Inspetor di, di, di Inspetor pa, i Prokurador di Repúblika, tudu djunta, Francisco ki fla, tudu djunta pa distrui Francisco. Nu ka é Presidenti da Repúblika papia, nu ka é Zé Maria Neves papia. Nu ka odja José Landim papia. José Landim txoma Francisco, procurador da República, txoma Francisco pa Francisco ba responde la procuradoria. Kantu Francisco bai na un processo, é atxa processo la, é atxa acho que é sete, nka se 5 ou 7 processo de um vez. Na un processo que ele ba responde. Tudu kel-li é parti di ileison. Ulisses Correia Silva, nu ka pode dexa Ulisses Correia Silva fika inpune. Olavo Correia, bu ka pode fika inpune. Ninhun governantis di mpd ka pode fika inpune di kuzê ki es faze Kabu Verdi. U ki governu di mpd faze pa Kabu Verdi, É, é, é na kada un família dentu di kaza es governu li distrui sonhu di un kabuverdianu, di un família. I nos, nhos odja, irmon di Olavo, ki é, mo ke txoma Django, ki é Otávio Correia, engenheiro informático, ki ta trabadjaba na embaixada la Portugal, djuntu ku Eurico Monteiro. El sta la Portugal ta trabadjaba. Dja el dura la ta trabadja. El é engenheiro informático. Es rinka-l di Portugal, es ben mete-l dentu di nos. I na dia di ileison, nu ta lenbra kel fotu ki kore, kes fotu, kes fotu dja sta. Na dia di ileison, nos staba la na kaza mai di Ulisses ki publikadu na Facebook. Tudu mundu odja, tudu mundu ki odja da dedu pa altura. Tudu mundu ki odja kel post da dedu pa altura. Di nos, di palmanhan, staba tudu, staba un ekipa di nos, ki algen di nos la na kaza di mai di Olavo. na Txadinha, publikadu na Facebook. Kel publikason foi tiradu. Ken ki tira kel publikason? I Ulisses tanben publikaba un post ke fla úniku kontajen di ileison é vi, ki, ki ta sirvi é so di nos, ka ten otu. Pamodi é di bu mai ku bu pai, ka? É bo ki ta manda ka? Bo ki buli mundu, bo ki tubaron ka? Bo ki ta manda na mar, bo ki donu ka? Ulisses Correia Silva fla, úniku kontajen ki ta sirvi di nos. Mo ki ka di nos? Modi ki ka di nos? Si nos ta da dados a favor, dados a favor a MPD. Ali ali, denúncia na Angola. Modi ki na Angola PAICV ta ganha, es ta fla es ta poi MPD ki ganha. No, ten ki djobedu. N kre pa tilivizon di Kabu Verdi, kel li kel é un kuza mutu inpurtanti. Es akuzason li ki ben di un dinúnsia ki ben la di Áfrika. Dja nhos obi li, pamodi Áfrika é abandonadu, Áfrika ka ta ligadu. Áfrika es pode altera, es faze kuzê ki es kre. Purki nu tive un instrumentu dentu di Áfrika ta trabadja na es ileison li pa mpd odja si ta ganha. Mpd, Orlando Dias sta dentu di Áfrika ta trabadjaba na kel ileison li. I Orlando Dias sa ta, sa ta, es ta faze-l proposta i u ka fla ki Orlando Dias i, e fla Orlando Dias pa presidenti di PA, di mpd. Mpd, Tudu algen di mpd ki sta involvidu nes kurupson dentru di mpd, nes ileison li, N ta fla nhos un kuza mutu inpurtanti, kenha ki sta involvidu nes kurupson li ka ten kondisons di governa, di ser prizidenti di mpd. Abo ki dia ku ta panha un algen involvidu na várius prublémas, ta suporta ki xunba ki xunba, ki xunba i kondenason di golpi di stadu na Guiné-Bissau, bu ta ben pô-l prizidenti di MPD? Kel é un pergunta ki N ta dexa. I si soku, nhos obi, N tene, N tene koiza más forti ta ben, N sa spera, N sa spera más informason. Nhos sabe ki algen ki ta trabadja ku Sissoco sa na lista di sa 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 sa, sa envolvedu ku MPD. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? N ta ben traze nhos notísia más pa frenti. N ta ben traze nhos notísia más pa frenti. O ki governu di MPD, Orlando Dias flaba ki governu di MPD torna sta moda un asosia i i aso i mo ki se fla sósius anónimus. Asionistas anónimus ou sósius anónimus. Donus di MPD é anónimus. Ki dia ku un partidu ta ser moda un asosiason, un organizason anónimas? Nhos responde-m. Nhos responde-m li. Gente, nhos responde-m. MPD ten un grandi prublema ki MPD foi fundadu na korupson. Ami N ka sa preokupa ku dinheru di nada nau. Nu ben lé li sin li, nhos odja. Procurador-Geral da República tomou conhecimento da denúncia oficial da CNE sobre alegada compra de votos na Praia 3 dia depois. Nu ben lé. Es ka xa-m subi. Para li. Nu en lé. Xa-m poi nha ókulos, nu en lé. Nhos spera li, gente, nu en lé. Nhos lé. A Procuradoria-Geral da República admitiu em comunicado que só tomou conhecimento da denúncia oficial da, da CNE sobre, pa entra dele pa cabeça, sobre alegada prática de compras de votos na cidade da Praia com oferta de cestas básicas e dinheiro três dias depois o, o envio de, três dias após o envio de um e-mail pela Comissão do Procurador-Geral da República e aos diretores de Presidente de Polícia Nacional e da Polícia Judiciária e sobre a matéria. Em comunicação, eh, não, em comunicado justifica este lapso de tempo como facto de a deliberação oficial da CNE ter sido remetida às 17 horas e 11 minutos na sexta-feira, dia 15. No para ali, sim. No para ali, sim. Dia 15 é dia ki ileison. Nhos odja un koza, dia 15 é dia ki kanpanha ta nseradu. Agora, es eskese di 16 i 17. Xa-m odja, es ka skrebe di 16 i 17. Ya, ali ali si. Xa-m kontinua pamodi pa ka fika mal, pa N ten ki lé tudu kuza. Nhos spera-m li, jenti. Nhos spera-m li pa N pode lé tudu pa fika klaru. I nu el si li, Remitida às 17 horas e 11 minutos de sexta-feira, dia 15, já depois do horário normal de expediente do Procurador-Geral da República. Quer dizer, lá el ta sta detadu ou na se bar, ta toma un cervejinha ou ku amigo, ou mo ke ta sta ka. A mensagem adiante só foi vista no dia 18. Ah, mensagem, nhos oi, men, eh, nome dele? Não digo a mensagem adianta só foi adianta não, é adiantada, sim que A mensagem adianta só foi vista no dia 18, segunda-feira, três dias após o alerta da CNE e já, e, e já com o Pontene no telefone, apuramento dos resultados das eleições. Procurador-Geral da República é ben odja email so nhos odja modi ki Cabo Verde ba meste studadu propi é ben ben odja so dia di 3 dia dispos dia 18 di 15 pa 18 é mandadu email fora abo email nu para li Nu para li N papia ku Prokurador da Repúblika. Prokurador da Repúblika, dia 15 ta da sexta-fera, txiga e-mail 5 óra y 11 minutu. Prokuradoria ta sta fitxadu, ma abo e-mail bu ta tene-l na fo, sta bu ta tene tilifoni, ka sin? Abo bu ten konputador, bu ten laptop, ami si ami é Prokurador-Jeral da Repúblika, óra ki es manda un e-mail, Ami N ta resebe kel email? Acho eu que assim, N ka sabe. Ou se se secretaria que ta resebe que e conselho administrativo pa pode comunical. Mi N ka sabe kel mo que sta funciona. E es pol 11, 5 e 11. Tudo coisa li estudado. Gente, Cabo Verdeano, Cabo Verdeano dja bira profissional. Dja nu passa nigerianu. Anos tudu koiza é primeditadu, studadu. E fla 11, 17 e 11 de sexta-feira, dia 15, já depois do horário normal de expediente da Procuradoria-Geral da República. Quer dizer, e recebi, recebi denúncia. Bom, melhor que tem homens grandes ta fazer as coisas e ta dando dor de cabeça. Bom, mi, gente, só com 53 anos, mas nunca queria contar mentira mais na minha vida, não, man. Nunca queria contar mentira mais. Gente, nsa luta todo dia para ser melhor, mas ó, que tô alguém de 60 e tal anos, um quadrilho de 60 e tal anos, 70 anos, ta vive di mintira, kazu di Eurico Monteiro, kazu di Jacinto Santos, kazu di várias i, i, i omi kel otu Lopes, un kuza si Lopes, dja N skese se nomi, ke Lopes, Agostinho Lopes, Ulisses Correia Silva, Olavo inda é rapazinho, Olavo sta ku se 50 e pouco, 57, 58 talvez. Ó ku tu é omi di 60 e tal anu, 70 anu, ta vive di mintira. Presidente e ministro di fina, di, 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 di ministro di finança, ministro di saúde, Figueiredo, homem de quase 70 anos, 70 anos que essa txiga. Ó que botou de idade de Zé Maria Neves, botou aí alguém ta conta mentira. Quer dizer, nem, nem, ninguém nem com bomba Mintira ka ta sai des. Pamodi es sta na fin di ses vida. Pa muda mintira é un trabadju pa bu dexa di, di, di ta kumete mintira na 60 i tal, 70 i tal anu. E, dja N ta, N ta garanti-u, N ka ta fla-u é inposível, ma é 99,99999 probabilidadi di bu ka konsigi dexa di konta mintira ti bu entra kaxon. Nhos sa ta odja un situason y Prokurador da Repúblika ta fla ki e rasebe e-mail. 15, 5 óra di tardi y 11 minutu na sexta-fera, ki é dia di enseramentu di kanpanha, na fóra di ses oráriu di inspidienti. A mensajen adianta só foi vista no dia 18. Di dia 15 a 18, dispôs di ileison. Kabu Verdi é un país di bandidu. Kabu Verdi é un país di bandidu. Ki é tristi é bandidus di fatus formadus intelektuais ki nu ta pensa es é intelektual. Ami N ka ta konsidera pulítikus di Kabu Verdi intelektual purki un ómi intelektual ka ta konta mintira. Nu ta abri tilivizon nu ta odja txeu intelektual ta papia, es é ka intelektual, es é bandidus, koruptus, ladron ki sta frenti di país na tilivizon. Tilivizon, abo nu sa ta odja prugramas di koruptus ta ben da-u lison di mural. Pamodi ka normal. Imajina, es mandadu un email di dia 15, e foi txiga 5 y 11, komu ta sta fitxadu, es ben odja email so, imajina go, si era un bomba ki ta spludiba. Es, si, abo, e pur isu N ta fla-u, país na es kondison li ka ta pa frenti, Kabu Verdi ka ten soluson. Francisco tene un problema gravi ki é korupson dentru di instituison na Kabu Verdi. Rapaz dja sta ton balizadu na korupson ki rapaz dja bedja na korupson, dja bira bedja. E é un kuadrilha go, ago un kuadrilha di bedja mau ki bu ta konsigi go konbate-s. É kel é un problema ki Francisco tene. Francisco tene un problema kritiku. Kel prublema ki Francisco tene pa ben enfrenta kel di luta kontra korupson, é pur isu ki Voz di Povu sta li. N sta dexa es mensajen li. Voz di Povu sta li pa trabadja djuntu ku Francisco ku paicv na luta kontra korupson. Purki ami N ka luta pa Francisco so ganha ileison nau. Ami N luta pa mi N djuda Francisco governa ku kumunikason, ku informason, ku luta kontra korupson, transparênsia, tudu ten ki ser sklaresidu. Kel-li ki é sentidu di povu, pamodi Francisco entra pa resgata Kabu Verdi, Kabu Verdi para todos é di nos tudu. Si nu ka entra nes onda, gosi li pa Francisco fla, pa nu ka odja slogan Cabo Verde para todos só como um slogan, pa nu odja Cabo Verde para todos como um mudança de vida, pa nu odja um nação, pa nu odja futuro, pa nu odja inspiração, pa nu odja transformação. Nton tudu nos ki sta ku Francisco, pamodi keli, keli es ka ta roba-u bu voto na keli nau. Es roba voto ki ileitorados ba vota. Es muda número di votos ki foi 17 di maio. Nós e passa informason ki di akordu a número ka sta exato. Un di kes izénplu é Áfrika. Agora N ta faze nhos es pergunta, nhos ta atxa ki é só na Áfrika ki el ta eradu? N sta faze nhos es pergunta li. Nhos ta atxa ki é só na Áfrika ki el ta eradu? Nhos responde-m. Nhos responde-m antis, ku tudu sinseridadi. MPD, nhos obi, mutu inpurtanti li. MPD ka sa ta papia di kontajen di votu. MPD ka sa papia di nozi. Pamodi ki MPD ka sa papia di nozi? Kantu Carlos Veiga perdeba ku Pedro Pires, e nega seta. E nega seta. E fla ki houve fraude. Nhos ta lembra ki da uma problema. Também entre Zé Maria Neves e Carlos Veiga, Carlos Veiga também nega seta. O segundo vez. Mas kantu Janira perde ku Ulisses, Janira seta derrota. Primeiro vez. E seta derrota segundo vez. Agora xa-m fla nhos un koza muito importante li. Xa-m papia ku nhos muito importante li. Muito importante. Ulisses perde 15 kambra e ka pidi dimison di presidenti di PAIC, di MPD. Ulisses perde ileison e pidi dimison. I Ulisses, antis di kontadu votus, antis di tirmina, Ulisses dja, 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 Ulisses dja anunsiaba dirota di, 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 di mpd, purki houve fadja nes rezultadu ki fika ta dadu. Abo Ulisses tinha tudu informason. Kel-li sta klaru na rostu di tudu algen. I Ulisses txiga pidi dimison na mumentu. Primeru bes ki Ulisses ta pidi, bon, Janira pidi primeru bes, e tenta sugundu bes. Ulisses perde antis de fla de perde, dja el sta na dimison. Kabesa di lista Santiago Sul. Abraão Vicente é ka diputadu. Isa Costa é ka diputada. É ka só es não. Manuel Barbosa é ka diputadu. Pamodi es perde números de votos foi alterados porque é ka exato. Se tem que fazer um contagem real, físico, de voto, ata, chama ata, terá o número de voto. Mas Pa ten más fiskalizason bu ta konta fíziku kaba bu ta konpara ku ata pa odja si ata ku votu sa igual. Dispôs bu ta ben konpara ata ku bu ta konpara númeru di votu ku ata si sa igual. Ok, good. Gósi ku nu ta ba pa nos. Kantu é rezultadu ki PAICV ten, kantu é rezultadu ki MPD ten na nos i na ata. Vensedor ki di, ki, ki, ki debe falaba primeru i non ken ki foi dirotadu. Ambrosina, mas un otu pontu na Ambrosina, inpurtanti. Xa-m, xa-m panha di si li, na kel di Ambrosina li. Gentis, abo é ken ki ganha ki ta faze anúnsiu di vitória, ka sin? Assim? Ulisses antes de cá contar, Ulisses já foi derrota e já, vai, já põe carga à disposição. Demissão. Quer dizer, ele é que preocupa com a contagem de voto. Nhos imajina sima Ulis ten boka bedju, Abron ten boka bedju, Iza ten boka bedju, Celso ten boka bedju, i, i, i Alcides de Pina ten boka bedju, Luis Carlos ten boka bedju, tudu Diku ten boka bedju, i, i Agostinho Lopes ten boka bedju. Tudu kes algen di MPD ki ta sta na parlamentu ta, ta pa es Cabo Verde ser paraízu. Joana Rosa ka papia. Joana Rosa sta kaladu. Joana Rosa tinda ka pronúnsia. Joana Rosa, anha, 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 anha ka ta kala. Joana Rosa ka ta kala. Nu ta odjaba tanbe Lelis ta ba parlamentu, el so, ku 72 diputadu, el so, guvernu, el so, en nomi di guvernu. Nunhun ka sta papia. Sin, nhos obi li. Nu tene un kiston muitu inpurtanti. Ago xa-m lenbra nhos un kuza ki un sinhor papia gosi li. É bon nu lenbra tenpu, ka? Nu lenbra tenpu, nu lenbra tenpu kanpanha. Nu lenbra tenpu kanpanha, ok? Nu lenbra tenpu kanpanha. Nu lenbra tenpu kanpanha, gentis. José Landim ten ki tomadu midida kel. Kel-li é Nelta Lobo ki fazenu mi ku Yuka ta txora. Oia mo kel algen ta pasa na kanpanha, gentis. Nhos sa ta oia un situason. Nhos sa ta oia un situason, nha gente. Nhos sa ta odja un situason di MPD. Agora, nu N lenbra tenpu, nu N lenbra tenpu. N tene un vídiu li ki ta da pa lenbra tenpu. Nhos obi. Kel-li tanbe, kel é prizidenti di Kanbra di Kumérsiu di Barlaventu. Kel ómi li ten ki, kel ómi li ten Kabu Verdi interu, ilhas di 40 milhons, e nhu ten ka ser investigadu. Nhu ten ki, nhu ten ki investigadu. Nu ten, gentis, nu tene un país ki sta ben da uma prubléma. Francisco ten ki mantém firmi. Nu sta li pa nu suporta Francisco. Tudu mundu ki sta na live. Francisco pode kria, por exemplo, é um slogan, caça a corruptos. Mas é que Francisco ta kria-l, nós ta kria-l na Facebook. Francisco simplesmente ta pidi auditoria na tudo kes área lá, pa nu kria um movimento caça a corruptos, a corruptos ou corrupção na Cabo Verde. Tudo alguém que sta li ta apoia es luta pa kontra korruptus ki nu ten dentru di Kabu Verdi pa da dedu pa altura. Pamodi Francisco é un lider. Francisco é ka tiatru, Francisco é ka pa kanpanha. Francisco sa ben goberna. Pa Francisco goberna nos tudu nu ten ki sta djuntu ku el pa nu difende, pa nu pega ken ki debe paga pa poi dinheru pa tras, ken ki debe responsabilizadu pa responsabilizadu, pa nu abrasa Francisco gosi li porque Kel kuadrilha ki sta sta tudu institusionalizadu, es sa ta ben kontra Francisco. Nhos oi, nhos ka konxe kel omi li? El e di Ulisses Correia Silva, presidenti di Kambra di Kumérsiu di Barlaventu. Omi li e un milionáriu. E ten ki djobedu, e ten ki ba djobedu, penti finu, e ka sa kore kes nos, ten ki ba. Tudu ten ki ba pasadu, tudu dosia un auditoria, so sin Kabu Verdi ta dizenvolve. Si ka fazedu un auditoria, dexadu dexadu pesoal di kuadrilha tudu largadu, Kabu Verdi ta ba ku tasa. Ah, nhos odja. Nhos é kel otu li. Kel li é mas un vergonha. O Cid txoma putu di zinha. Nhos txoma putu di zinha. N ta para un kuzinha na UCID. UCID. Putu, putu, N ten liberdadi xa N tra Ambrosina pa N pode kontinua na nha live. Putu dizinha. Putu dizinha. Mi N ka sa ta odja-u. Abo nha live bu ka sa ta entra nel. Putu dizinha ka sa kumenta na nha live. Putu dizinha, bu pode ba na undi ki bu bai, nha live ta ba txeu na undi bu bai. Bu ta blokian, es ta pô odja na otu live di otu algen. Nhos odja, Presidenti Lídio ataka estratégia da UCID que questiona aposta em candidatos ligados ao MPD, pede reflexão interna. E também fundador da UCID critica rumo do partido na onde que se pede demissão de João Santos. A mim ka fla nhos. ki o Cid ta, ta fikaba ku 0 ou 1. Mas nhos tive 2. Putu dizinha fla nha sa tinha 4 diputadu, 4 ou 5, pos ta ganha mas un diputadu. N fala impossível. Nelson Andrade, nome di Nelson Andrade. Nelson Andrade fla, N ta ba tribunal, N ta fitxadu, kili kela, kili kela, Francisco tem ki ba tribunal, ele tem ki ba responde. Nelson Andrade, mesteu, não deu. Gentis, N ta konvida putu dizinha un vídeo ku mi. Komu es sta so na uns loukura di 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 gugas, N ta konvida un vídeo mi ku putu dizinha pa nen papia, pa nen konbersa sobri es ileison. Gentis, N sa faze es anúnsiu li, N sa faze es anúnsiu li klaru, purki el é un influensiador di, di, di internet. Nton, komu mi tanbe un influensiador di internet, ma nu ten dos ladus opostu en termus di odja realidadi di Kabu Verdi, nton N ta konvida putu un, un konversa ô un dibati entri mi ku el, na Voz di Povu, Pa nu en dibati sobri es ileison li, paicv, Francisco, Cid, Nozi, pa nu papia, pamodi el sa ta pensa na Gugas, i tanben sobri proposta ki el fazi di Gugas pa manten, pa nu en papia, pa el pa el da rostu. Putrizinha, mi ki sa pidiu favor pa kili go, mi ki sa pidiu na rostu di tudu algen, pa korta, nhos korta i nhos fazi ruil. Voz di povu sa konvida Putrizinha pa un live na voz di povo so mi ku puto un hora ou un hora e meio di live pa nu papia sobre es kiston li para un oi ki txiga di djens dja N tene un bomba N ka skese N ka skese N ka skese N kre puto dizinha voz di povo sa ta konvida puto dizinha pa un live Manhan, mai, manhan não, manhan nsa okupadu. Nsa konvida putu dizinha, putu dizinha, bu ka ta kori li, bu ka ta kanba na braku li. Ma ben ku kalma, bebi xá pa bu ka da ataki. Tanbe nu ta pou ambulansia, nu ta pou i. Bomberu na porta. Gentis, pa N da nhos nobidadi na obidu, tudu algen dedu pa altura un. Gentis, N sa ben da nhos maior nobidadi na obidu ki N sa ben da nhos. Nhos tudu ta kai di kosta, tudu algen xinta poi pe na txon. Si sta na kadera, xinta na txon. Tudu algen, o si sta na kama, deta pa u ka kai. Tudu algen, tudu algen, nobidadi kenti ki N tene. Manhan N ten un live Francisco Carvalho na voz di povo manhan. Gente, manhan nu ten un live ku Francisco Carvalho Ali ora markadu li, 3 ora da Merka, 6 ora di Kabu Verdi, 8 ora di Purtugal, 9 ora di Fransa. Francisco Carvalho na Voz di Povo, pa tudu algen konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es Francisco sa ta ben pa Voz di Povo, sa ben pa nos kaza, pa nos mon, pa nos tilifoni. Purki na Voz di Povo, nos nu ka sa larga Francisco pa nada du mundu. Di li é ti ti fin di mundu. Nhos obi? Manhan ka nhos skese, manhan ka nhos skese. Live ku Francisco Carvalho, ok? Ka ten problema. Agora nu kontinua li na nos konversa. N kre dexa li ben klaru, gentis, para, nu ten ki parabiliza es grandi omi li, Francisco Carvalho ku se mudjer, tanbe nu ten ki papia di se mudjer. Manhan é 22 de abril. Não, manhã é 22 de abril, mano. Tem live Francisco Carvalho manhã, 3 horas de tarde da América, 6 horas de, de Cabo Verde e 8 horas de Portugal e 9 horas, puxan hoje para não assim que mal, e 9 horas, 9 horas de França e resto da Europa. Pa tudo alguém ser preparado. Ka meste kuza não, 22 manhã. Agora, sobre o puto, não tá deixa um cozinha, não tá papia de puto, ok? Ka nhos skese, manhan, 3 óra di tardi di Amérika, 6 óra di, di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal i, i 9 óra di, Fra, di Fransa i restu di Europa, Francisco ta sta na live na Voz di Povo pa el ben agradese tudu movimentu ki nu faze di un Kabu Verdi para todos na Voz di Povo. Agora, kuzê ki N kre fla nhos li? I N ta torna bai pa nha tema ki N sa papiaba. N ta pidi para N djobe un kuza ki ben gosi li. Sobri, sobri kuzê ki N sa ta papiaba, nhos. Mi, voz di povu. Manhan é 22 di maiu, non abril. Ok, é 22 di maiu, é 22 di maiu, gente. É 22 di maiu, é manhan. É 22 di maiu. Abo bu krê go pa ser na abril, abril dja pasa. Nhos dexa di kuza. Xa N djobe si na post é kela ki sta skritu mé. Não, manhan é 21 di maiu, gente. Amanhã 21, não, amanhã é 22, é 22 de maio, é tem el 21, yeah, ok. Nhos obi, manhã 22 de maio, no tem kel live com Francisco Carvalho. Ka nhos esquece, da Angola, nka sabe ki hora na Angola. Pa tudo mundo compartilha. Agora não tô na volta pa ka aquela que não tá conserta depois. Nhos obi li, N sta li ta pidi putu dizinha un live, un live. Ambrosina, é 22 de maio. Nha gente, ka nhos perde tempo. Não, mi nka skrebe na email, gente. N tene li. Nhos dexa di kuza. Ah, na, ah, na rua ki N skrebe. Ah, mi nka skrebe nada, gente. Nhos dexa di, nhos dexa di perde tempo. Kel-li ka problema. Ka nu ta vê. Mi foi só Viva Francisco. N ta koriji-l, ta koriji. Kel-li ka problema. Nu ta koriji-l, nu ta koriji-l. Gente, kel-li ka problema. É 22 di maio. Ponto. É 22 di maiu, es, es publika-l, ma kel-la nu ta rezolve-l, pamodi kel-la ben di sentu. Ok, é 22 di maiu, ka ta kurijidu, prontu, kel-la é ka prubléma. Nhos obi li, N sa konvida, N sa konvida, ó, el, ó, Carlos Furtado sa fla-m, Alex, abo afinal funeral é ki dia? Gentis, funeral di MPD li ki es ten txunbu na kaxon. Funeral di MPD li ka sa ta sai di ninhun manera. Tanbe kontajen di votu ka kontadu tal. Dja nhos no, nu para nu pensa. Nu para nu pensa. Talvez Alex konporta. Na, a, a, konporta modi? Ma? Abo konpo, kili, kili ten a ver ku konporta. Bo na voz di povo e ratxa nu bai. Abo ten ki konporta li. Nhos obi. Funeral di MPD ka sa ta bai é manhan. Para un Nhos Kuzê ki ta kontise? Nu torna ben ali na u ki nu sta papia. Dja manda pa ba pa retifika na redason. Putu dizinha mesteu na live di Voz di Povo. Presidenti di J, o Cid, mesteu na Voz di Povo. Agora, funeral di MPD ka sa ta sai. Não, fla abril ma dja passa, é di mai, é di mai, gente, é di mai, dja passa, kel é ka grandi coisa, nu ta corrige, nu foca na mensagem di sini ki sa ta passa. Puto dizinha pa ben pa live dizimola. Agora, funeral di MPD é ka sa ta sai pamodi talvez Deus sa ta fla-m. Gosi di ki N intende. Nhos obi, i gosi di ki N intende, é pamodi nozi da informason di dadus tudu trapadjadu, ki é ka real. Ouvi fraude nes ileison, nton nu ten ki faze, nu ten ki faze, nu ten ki faze ileison, nu ten ki faze ileison. Txon é sin ta kuriji koisa ki es manda-m gosi li. Pa tudu algen ki sta li na live pa fazi djas dixi live nhos oi li pa 80 djas fronte li mpd sistema nhos podi blokia sistema dja blokia live sistema dja blokia live ela di 92 subi pa 114 114 subi pa 139 139 subi pa 148 146 e ta torna da un pasu e ta 200 gosi li si ka kudadu Nton, nhos odja li, dja es tenta blokia, dja es kumesa di 48 ba 54, 144 ba 157, nhos odja modi ki es sa ta bai, ba di 157 ba 192, nhos ba ta bai, di 192 ba 224, 246, nhos odja modi ki sistema koruptu ta funsiona, dja ba 150, ker dizer, é kel-li ki é rezultadu di nos. Resu ami nha live sa mo noise ta da resultado. E gente, kel-li vai xuxadera própi. Live di voz di povo dja bira noise ki sa ta tranka live kei. Sou odja 400. Bu sa ta odja 400? Algen ta pensa 400 algen na live. Ami sou 263. Sen sinal, kada algen ta fai di se manera. Djan, djas i cyber attack na voz di povo. Cyber attack. Txoma nozi pa ben konpon nha, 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 nha cyber. Cyber attack na voz di povo. Nhos txoma nozi rápido pa ben pamodi. Djas rec, djas rec voz di povo. Estava bloqueado porque não estava mais direto. Mori, programa li, programa li tem esse tudo doido próprio. Outro tá fazendo 161, outro tá fazendo 172, gosta na 183. 84, 74, ami número sa tudo contrário. Um faz 141, nós e que xuxadeira, pô. 271 que 114, 273, a mim só é 290, a mim que sabe onde que coisa está. Mas não continua. Não continua ali. Gente, não só falo nhos de fundo de minha coração. Puto dizinha. Algen fla se 360, 360, olha, mi nka sa ta odja kel Ambrosina. Nu dexa kela pa la. Nhos ba ta skrebe kuzê ki nhos sa ta odja. Kel-li é pa nhos odja ki ki rezultadu na nos i tanbê foi. Gentis, dja sta konfirmadu Francisco, Francisco na live manhan, 3 óra di tardi na Amérika. Bom, es txoma-m gósi li pa koriji, pa koriji. pa kuriji i kartas 3 ora di tardi Alex Sufit Cyber Attack. Txoma TCV pa pa publika. Fla TCV pa publika pamodi kel-li nu ka odja. Kel-li xuxadera propi. Francisco Carvalho manhan, 3 óra di tardi di Amérika, 6 óra di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal y 9 óra di Fransa, di Olanda y restu di Europa. Nton, N kre fla nhos tudu ki sta li ki na Senegal, na Angola, na Guiné-Bissau y tanbe restu di Europa, di Áfrika, ki Kabu Verdi y ileison di Kabu Verdi, PAICV ki ganha, ka MPD. PAICV ganha ileison. Nos e pa ba troka N sa ta pidi kel-li pa nos. Nhos ba konsulta rezultadu, si nhos tene rezultadu eradu ki nhos dadu, nhos ba troka pamodi ta ben da kansera. E ta ben da kansera pamodi sta ata, sta tudu koiza klaru i transparenti. I tanben tudu kes numeru ki nos da, nos e responsavel. E ka cyber attack, e ka eru tekniku. Gentis, tudu numeru ki dadu e ten un konsekuensia. Konsekuensia responsavel disu e nosi ki pasa informason. Si nosi pasa informason eradu e ten ki responsabilizadu. Nton, mi li si li N sta ben klaru, Afrika pa nosi pa ba troka dadus pamodi e PAICV ki ganha, no MPD ka ganha na Afrika. Pa fika ben klaru, ben klaru, PAICV ganha na Afrika, MPD ka ganha na Afrika. Pa fika ben klaru. Agora, na Purtugal ten ki ba djobedu dadus pa oia si Manuel Barbosa ki staba kuazi ta pirdeba mandatu, pa oia si ta kontinuina. Na Merka nu ganha 2 diputadu. MPD sa ta ben Merka. Nhos ba pensa na Purtugal pa ba fazedu kontajen di novu. La Purtugal ki meste kontajen di novu. Nton, es kontajen di novu e ten ki ser izatu ku ata i tanben nos e ten ki ser izatu ku ata, ku kontajen. Nos e ka pode ten un numeru, un rezultadu, ata un rezultadu, É ka, é ka, é ka ta funciona si. E nós sa ta tenta justifika ki houve anomalias, algos anormais. Se algos anormais, nós tem ki troka tudo informason porque diputados ta elegedo de acordo a número de voto. Nho sa ta mexi na nho sa ta nós mexi ku kel rezultadu ki es publika e ta influensia na mexi la na diputadu na parlamentu bankada e bankada di diputadus na parlamentu bankadas partidáriu númerus ta dizikilibra nton U ki sa kontisi, nu tene un grandi prubléma li sin li. Nu ka tene rezultadu rial. Modi go ki bu ta faze un ileison, bu ka tene rezultadu rial i MPD ta fika kaladu? Pamodi ki MPD ka sa ta briga i u CID tanbe? Nu para li sin li nu kuza. Gentis, N meste putu dizinha na live N meste putu dizinha pa nu un live mi kel Nu ta marka talvez pode ser dumingu du, sábadu N ta pidi pa putu dizinha sta na un live ku mi ou sugunda-fera pa dumingu N ta viaja N kre putu dizinha dizimola na voz di povu ku mi pa N pa N pa N parti-l gas Putu, putu, ben ben parti-u gas Pamodi bu ten, ma pa bu ben ku tudu dadus, pa ba pega dukumentu di UCID, statutu di UCID, tudu koiza, pa bu ben ku el, ba pidi Nelsa pa es da-u tudu informason, pa ben pamodi bu ten ki ben papia di es UCID li ki foi dizastri. I tanbe pa bu ben papia di kel, pa, no, bu ta da un poku di opinion di Gugas, ki bu fla pa, pa ministru di kultura, abo ki dia, abo algun dia stranhu ta toma eransa di bu mai ku bu pai? Di nhos? Bu ka sta bon. Un omi ki faze kanpanha kontra PAICV bu kre-l bu kre pa el ser ministru di PAICV abo é ma putu ma putu abo ka tene kabesa propi. N ka sta fla bo é mau pa mau, bo N sabe ma bo é ka mau. Putrizinha é ka mau algen nau, é bon algen, é nice, N gosta del, ma el ta kansa-m kabesa txeu. Putu ka leva mal. Se mudjer é nha amiga, N gosta di ses fidju. Putu di Zinha é nice pesoa. Espetakular. Ma dizimola, mos. Nunka más ka otra kes asnera li di bu kabesa. Abo omi ki faze kanpanha na rua kontra Francisco pa pa MPD ganha, ago Francisco ta ben pol primeiro ten pol ministru di kultura. Abo ka sta bon di kabesa. É pur isu ki bu sidi é pa kaba kel. Yuka, txoma putu di Zinha pa ben pa live ku mi. Nho, N ta pidi tudu algen pa faze post. Ok, nton midjor manera é si. Komu putu di Zinha gosta di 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 sta la na altura, nu ta nu ta pripara-l un interu di usidi tanbe. Pontu. Nu ta, nhos kre pa nu pripara putu un interu di usidi? Nu ta pripara, interu nau, xa N ka fla interu pa ka fika mal, pa djentis di usidi ka da ataki. Ok, nton nu ta ben fala un poku sobri pulitika di Kabu Verdi en relason a es resensiamentu, ileison, i tanben sobri es es konpra di konsiensia, puzisionamentu di UCID, di Beta ki bai pa UCID, di Casimiro ki bai ma ka vota, Casimiro ka vota purki el na praia, i António Monteiro, nu ten ki papia na jeral, i tanben kel post ki fundador di UCID kondena i pidi dimison di João Santos, pa nu sabe kuze ki sa pasa, pa txoma, N ta pidi nhos dizimola, nhos tudu faze post, nhos faze post, Yuka faze un post, pamodi voz di povu dja txoma, N ta faze post pa tudu mundu faze post, voz di povu kre u Cid na live, putu nu sta mesteu li, nau ka oji nau, live é so mi ku putu, so nos dos, ka ten ningen, Yuka ka ta entra, ningen ka ta entra, bu sa taka putu dimas, pamodi, nau, ó ó ó ó gentil, N ka sa taka putu. Ami N sa konvida-l pa live. Abo konvida algen pa live e ataka? Ele ben ku un opinion di veiga di algen kel e ataka? Ami N ka sa ataka. Ami N ka sa ki ataki. Ami puti é nha amigu, N gosta del. E, ami N ka sa koba-l, N ka sa insulta-l, N ka sa maltrata-l, ami nada N ka sa faze-l. Ami N gosta di putu. N ka fla nhas ma N gosta di putu. Ma, pa el ben live ku mi, pa el ka kore. Nhu ka ta pidi dimison puto. Nhu ben pa live ku mi. Ok, nu dexa pa la. Nton, gentis, N kre fla nhos ki rezultadu di nozi, rezultadu di nozi e é muitu inpurtanti. Purki nozi fadja na rezultadu. Si nozi fadja na rezultadu, nu tene nton e bankadas parlamentar tudu mal konpostu, sa mal kontadu. Nton nu ten ki rezolve es prublema li purki puder parlamentar o legislativu i puder parlamentar ki ta legisla lei ki ta leba pruposta. Nton nu tene un prublema. Francisco ta goberna midjor kuandu e ten mas puder dentu di parlamentu. Si mpd trabadja nes kurupson di ileison é pa es pode ba kria prublema na futuru di Kabu Verdi kes novu guvernu li. É keli ki é sentidu. Nhos sa ta obi? Si mpd, keli N sa ta poi PSV lanpida na kabesa, si mpd faze tudu es trabadju li, es sa boka kaladu, mpd sa boka kaladu, nin ki pa algen di mpd papia, mpd sa tudu boka kaladu, Joana ka sa papia, Abraon ka sa papia, Isa ka sa papia, Celso ka sa papia, Luís Carlos ka sa papia, e Alcides Pina ka sa papia, Agostinho ka sa papia, Dico ka sa papia, e, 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 e Ulisses ka sa papia, Olavo ka sa papia, Lelis ka sa ta papia, Paulo Rocha ka sa papia, ninguém ka sa papia da MPD, Figueiredo ka sa ta papia, ninguém da MPD ka sa papia. Quer dizer, MPD sa xinti sabi kes kontagem. Es kontajen di votu di ileison 17 di maiu e benefisia mpd, purki mpd tivi diputadu ki ka sta ta konsta ku numeru di votu, purki ouvi fraude na nos. Kel fraude ki ouvi na nos, i nos justifika ki ouvi ataki di cyber, cyber attack, i tanben di prublema tekniku. Si ten kel prubléma la, ten ki rezolvedu. I tanbê na, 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 na Áfrika, MPD ki perde. Agora, mo ki MPD ta perde ileison, ta pode pa MPD ki ganha pa un voto. E ta kamba na kabesa di algen. Aí eu só ta desrespeita matemática. Nunka un é dos. Nunka 20 é un. É prinsípio. Não, sim, Nilton, Nil, é, é, é Nelton. Nelto Lobo i Maika Lobo, komu tudu dos é lobo, es faze vídiu. Yuka, N poi kel post, mo. Para, N tene kel post li. É, mi N tene post. Nhos odja. No, no, nu ta lenbra un tenpinhu kuzinha gosi li sinel. Nhos odja. Yuka, oi kuzê ki es fazenu li. Oi kuzê. Nos dos ta txora vitória. Ta bai ta pupa, ta bai ta pupa, ta bai ta pupa, ta bai ta pupa. Ta bai pa pupa. Yuka, mi ku bo ta bai ta pupa. Agora nu para nu odja li, gente. Nu odja kili. Agora nu en odja, nu en rikorda un poku di pasadu, ka sin? Nu en rikorda un poku di pasadu. Nu en rikorda. Nhos spera un subi son. Wise abo é homi mas cobardo di Cabo Verde. Nhos obi. Nunca Cabo Verde teve um artista tão cobardo e tão sem moral sima bo. N ta txomau artista pamodi algen ten ki enkuadrau di algun manera. E para além di bus frustrason pesoal, di bu falta di formason, di bu falta di kapasidadi di konprende linhas vermelhas, abo é sinplismenti un ser umanu kobardu, di tudu manera. Abon, xa da un pozada, bo konxe linha vermelhas di omi? Abon, bu sabe linha vermelhas di omi? Bu sabe linha vermelha, bu ka pode pasa linha vermelha. Ami ka ten dia N pasa linha vermelhas di omi. Mi N ka sa, N ka sa ta, N ka sa sa tras di omi. Abo, nhu para li. Nhu para li pa bo, abo pasa linha vermelha. Abo, Wise papia, ka Wise papia na live. Wise fla, nem furu ke flau, ki Wise fla, ki e ka fla na live. Abo pasa, abo, abo ka pasa ponta, abo pasa linha vermelha. Abo ka ten un omi, ki omi, ki é matxu. Ami, ami algen, bo é algun algen ta, ta fla-m kela na Facebook? Ta fla-m na ti, bo ka sta bon di kabesa. Mi N ka pode pasa linha vermelha, bron. Nhu kalma li, pamodi bo ten txeu di ben pasa. Nu bai. N kaba di obi múzika ki bu publika, klaramenti un inkumenda di bu xefi. Dja bu bende kabesa komu artista en nomi di un di un ideolojia. Pamodi dja es kontrata tudu algen dentu Merka. Há dias, e gostaba traze un di kes algen di kes mersenáriu di PSV. Pelos vistos, perdon ke bo pidiu ka foi so perdon, e bo kunprau, ka si? Pamodi kel ki bu fla des bes eu pasa ponta, nha irmon. Eu pasa ponta. Pamodi ofende pesoas, ofende xefi di famílias di kel manera la, bu ta ben ten konsekuensia. Na Merka, na Xina, na Gronelândia, undi ki nhu bai, un dia nhu ta pegadu. Pesoal ki sta na Merka, di undi kes mersenáriu li ta atxa ma es nada ka ta kontise ku es pamodi es sta na Merka. Bu ta pegadu. E oji N faze kel vídiu li pamodi é revoltanti odja nível di maldadi ki un algen ki ta aprizenta se kabésa komu artista kabuverdianu ta poi na un sô vídiu. El ta ofende Ulisses, visi-primeru-ministru, el ta ba buska un kazu rezolvidu, nunka kondenadu, ma nhos é tribunal. Ka. Di Lourenço Lopes. Ki deta ku I aki, mininu. komu é óbviu, el ta intxin di tudu nomi ki ta imajina-l pa kabésa, sima tudu kumentaristas ki ta ben li na nha pájina, sima kuazi tudu kes pessoal di PSV ki ta ben li ku un ódiu. Pessoal, ami é un pessoa du ben, Abo ami é é du xefi di ben. família, N ten 4 fidju, N sta na pulítika. Ami é ka saku, ami é ka saku di pankada. Ó ki N odja un algen ta ta tenpu pa faze múzika, pa produzi, i el ta atxa ma kel ki el ta fla é verdadi. I N ta odja un konjuntu di pesoas du mal, purki pesoas ki ta kumenta di manera ki ta kumenta na kes post la, na kel vídiu la dja N odja, i na kel últimu vídiu, é pesoas ki ka pode fla ma es é pesoas du ben. Pamodi ki nhos ta ofende i konta mintira di kel manera li? Ami, si ten algen, Wise, mi kel ki N faze pa Kabu Verdi, bu ta morre bu ka ta faze. Evidenti, e ka roba Kabu Verdi. Kel ki Ulisses dja faze pa Kabu Verdi, bu ta morre bu ka ta E faze. ka, Wise ka roba Kabu Verdi. Ten es ton, purki mi N ta atxa inkrivel a benevolensia ki kabuverdianus ten ku es tipu di, di, di individus. Frustrados sosiais. Bo é ka artista, Wise. Abo é ka artista. Nunka bu ka ta ben ser artista. Ka ten artista na mundu ki ten un kurason ton podri sima bo. Ke irmon ten boka Kuza suju. ki bu fla na bu múzika é non só falsu, é mintirozu i u ta ba risponde na tribunal. Ki ta faze kiston. Tribunal é Kabu Tribunal Verdi bu ba interina risponde 40 pa bu milhons di prova dólar. kuza ki bu fla. Ladron, bandidu. Pô a risponde. Furta artista na ka. Ki artistas? Ken ki furta? Nhu ten ki ba prova tudu kuza ki nhu fla. Pamodi Cabo Verde ami sta fartu des bandidagen digital, des des artista des delinquentes disfarçado de artista. É fácil abri boca fla, é fácil abri boca ofende um chefe de família só pamodi nos nu sta na cargo público. N obi kel kel música ku ku pena bo. Bo meste ser internadu. Bu meste ser internadu. Bu sabe se na Merka, N ka sa si bu ten dinheru pa bu paga-l. Ma bu meste un psikólogu. Abroi, abo wise ka ta bebe. Para. Obi, abo wise ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta droga, ka ta paródia, ka ta ka ta sa na prostituison. Wise é kontra tudu kela. Abo algen du ben, abo é du ben? Abo é disgrasiadu propi. Abo ten ki ba tribunal. Sa da parodu. Nhos obi. Mas pesoal, kabuverdianus, nhos pô mô na konsénsia. I. Komu é pusível nhos promove, nhos da gostu, nhos da like, nhos dexa nhos perfil ligadu ku ku es tipu di dilinkuénsia? I. Dipôs nhos ta ba igreja lé i reza. Dipôs nhos ta pô fotu di fidju ku mudjer, nhos ta dizeja boas enerjia, nhos ta bisti di branku na anu novu. Pela amor di Deus! I. Li. Ami N sta diziludidu, e ka e ka Wise é un palhasu, tudu algen sabe-l. E pa más e ten e ten un talentu ki e ka ta konsigi, super talentozu pa e faze pa e faze pa e faze se múzika. Agora e ta skodje pamodi é kuzê ki e kre, e kre fama. El ka kre ser artista, el kre ser famozu. I e ta skodje pior manera di uza se talentu. Deus ta kastiga tudu algen ki e I. ta da talentu i dipôs e ta uza-l pa maldadi. Ómi grandi, anho. A sériu, ami N ta fika di kurason ku péna di bu mai ku bu pai. I. N ta spera ma si bu ten fidju i bu ten disendenti, ma es ta xinti vergónha bo. Poi kel-la ki es ta ba xinti vergónha bo. Abo ten Ami boka. kómu pulítiku i kómu E ser ten umanu, boka suju N kel ka ta mozinhu. kala nha bóka kóntra es pesoa li. É sima Vinícius Júnior gósi ku kiston di rasismu. N ka ta kala, pamodi mi N ta atxa ma é dizonrozu. I. N ta pensa ma redes sosiais ka. Dja N bai, dja N tra tudu print, dja N guarda tudu kuza. Tudu kenha ki sa ta partilha i ki sa ta ofende-m indiretamenti partilhandu kes múzika la, es ta bai tribunal. Ten ki bai tribunal. Ka nhos ben fla-m ma ma pulítiku ten ki mante. Nau, nau, pulítiku é ka santu na altar, nau. Ah, tanbê pulítiku é ka diabu na infernu. Ah, N ta, N ta manxe es dia li ku dipôs di ben da nha bon trenu, mante nha bon enerjia, toma Nu nha meste bon sabe pequeno kel-la almoço di ku nha bo. família. Ami é un ómi saudável, ka ten nada kóntra mi na tribunal. Ka E u ka ten. papia di Francisco Carvalho, purki será? E u ka papia di PSV, purki será? E u ka papia di tudu kazus di korupson ku kazu na Abo, tribunal, Francisco purki dja será? pouco doda Nho propi. gósi nho é nho é koléga di kel otu dilinkuenti Alex Évora di kel otu Yuka Barros. Ka ta poi mas. Gentis, gentis, es kampanha li pôs tudu dodu. Francisco poi eh, N tene un vídeo. Manhã tem vídeo com Francisco, 3 horas de tarde da América, 6 horas de Cabo Verde, 8 horas de Portugal e 9 horas de, de França. Ka nhos perde. Mas N quer fazer uma coisa ali. N tenho um vídeo de uma analogia, um estudo que faz, o que Francisco faz na políticos de Cabo Verde. Querendo fica boca calado, pa ningen ka sabe. Ora ki N faze kel vídeo nhos ta persebe kuzê ki Francisco faze na sistema polítiku di Cabo Verde. Gentis, N ta torna ripiti, nosi houve fraude na kontajens di votu, MPD ka ganha na Áfrika. Si kontise na Áfrika, puma kontise na Portugal, kontise na Holanda, kontise na Suíça, kontise na Itália, kontise na tudu lugar. E MPD ka kre papia keli. MPD sa festeja derota. MPD sa festeja derota puma es tene parlamentu ku 33 diputadu. É 33, ka 33 diputadu acho eu. Sim, 33 diputadu di MPD, es é sa feliz da vida. Nton keli nu ka sa ben dimiti, nu kre pa kontadu votu di novu, pa dadu real rezultadu, porque nunka 1 mas 1 pa da 3. É ka ta da. Nen si bu kre forsa, nen si bu ten muskulu, bu ka ta konsigi. Pamodi 1 mas 1 senpri é 2. É izatu. Nton é prisizu faze studu li pa investiga, pa pa PAICV trabadja, purki Áfrika é di PAICV, Partidu Afrikanu Indipendênsia. Kabu Verdi. Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi, PAICV, Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi, MPD, Movimentu para Disgrasia, é Movimentu para Ditadura. Nton, MPD ka pode ganha Áfrika. PAICV ben di Áfrika, di PAIGC. Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi, éra Partidu Afrikanu Indipendênsia Giné i Kabu Verdi. Nton, PAICV nunka ganha Áfrika. Modi ki nosi ta da-l ruzultadu? Pamodi é ka nosi ki ta manda na ruzultadu di votu. É kada un konsiênsia di un algen ki ta vota na kel ki el ta skodje ki ta ganha. É pur isu, N ta dizeja nhos tudu bo noiti, bo tardi. Un beju grandi pa nos tudu. Txau, txau. Manhan ka nhos perde. Live ku ku Francisco Carvalho, xa-m poi li pa N lê. Dja N faze koreson, dja N faze koreson. Non di koreson. Dja N faze koreson, jenti. Dja N faze koreson manhan, nhos odja. Live com Francisco Carvalho na, e, o, e é manhan, é poi hoje. É manhan na Voz di Povo. Na Voz di Povo, 3 hora da América, nhos oidi. 3 hora da América, 6 hora di Cabo Verde, 8 hora di Portugal e 9 hora di França. Pa tudo alguém prepara bu pipocas, bu família, tudo emigrante pa txoma ses fidju pa ben konxe primeiro-ministro di tudu kabuverdianu. Un primeru-ministru para todos. Tudu família. Dja, N ta pidi nhos dizimola. Bo ki ta sta na Purtugal, pamodi ta sta di noti. Bo ki ta sta na Fransa, ta sta di noti. Na Holanda, na Inglatéra, na tudu kes país la. N ta pidi pa kada un di nhos, nhos pega nhos fidju pa pode konxe. Nhos fla si, kel la ki é nos primeru-ministru. Un kanpanha à volta di Francisco. Tudu algen ki ten ses fidju Mininu pa poi xintadu pamodi un live edukativu muitu inpurtanti di primeru live komu primeru ministru ki ganha eleison pa es podi konxel na primeru dia é muitu inpurtanti nton txau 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 Deus ku nos Deus ku nos txau txau.